Amashomero ga siniya kuruga omu kyanga kya Ankole kyona gaija omu mpaka za ball games tu harimu emizaano etari emwe n'emwe za volleyball, za netball, twinemu za handball, twinemu emizaano mingi munonga kandi empaka ezi niziza kuhindira omu ishomero Rubare Secondary School omuri Ntungamo kuruga erizooba mpaka kutambura kuhika aha Sunday. Amashomero maingi ahu nkugambira gaizire gahikire omu mwanya ogu kandi disiturikiti zoona zajwekyeza oyihireho disiturikiti emwe eya Buhweju kandi nituteekateeka ngu empaka ezi niziza kutambura gye kandi aha muheru gwa Sande nituza kugira champions ninga shi abarasinge omu mpaka zitari zimwe na zimwe. Twija omu tournament ya Ntungamo with two teams eya dance sport eyi turi champion y'eihanga yoona last year tukaba ba champion twine and twija n'eya under 16 football and kuruga Sheema district I was the champion so I hope na n'obu twija aha omuri nanka Ntungamo ogwa under 16 niteekwa kugusinga.